Tomboron. Salam alaikum, commune de Sadiola. Salam alaikum, c'est la contourne balue. Khalon Rafo, c'est la kuna firingo sigita aluen khalon mitingi me ninga bulangini Sadiola bi Rafo mitingi ni matambita. Hera ni hera to kake basigiro konna kake saria konna. Donc au contourne vraiment beau que la commune bella jelingoye. Khalon Rafo konse watamuko ni rafenangini ila lagini ngomu fengo menti. Vraiment ni ala gala tege gala tambi ira ngabo ga konto noke ka kuna firingo di mbadingoluma vraiment mo ndi ni tumba kenoka na konto no ba be vraiment ketambuluna sevoti ya ketambuluna bunyati ya ketambuluna kramati donc mo nga menna ngini vraiment ala kandema aketawoti donc o konto no kabo kenenkerenya la ko konto noke donc on be duralen ko ke akata subar suti me bula no ga fo sinin video la kono nga dum video kono na harna keta quelques minutes nga tomboron kili ko passer ta nyame asa nya fo dunia mo go be salame donc nga boko konton no ke olemo donc toujours nga falu nyame nga la hido dialuma khalon ga fo kono commune miatu mo bulu na tumu irake sagoti o mo o banta mais commune tuje tukunga ke lemburu bati ga bondi ga be dama donc wo mo o banta donc ni ngo siko mo menye mo go siko bo ifanuye alhamdulillah rabbil alamin nga dugutigo commune dugutigo mu me bela jeli ngo ga kamade liberté boto nyaga la boto donc baro men kita kono na donc inata fengo men tumbe duguni ma ko fengo yite la galon ga fo ko ine tumbe duguni galuma galon ko meri membe sigli député membe na commune kono na galon ga fo kon tele lo geta gela sigi galo kon tele lo gal so be buluna galon ga kalsi manga ngadun dala kalsi manga ngata fancy nin commune la longo mansi oma donc nin go kibaru ya falu mbi parce que nji wakato mento bi mo gomen na ta Sadiola bi vraiment alhamdulillah donc ntunu lala ngini ngo moleti vraiment dugutigo lunata almamo lunata donc mo kiga bale nata commune kononna donc o konton no nga bo konton no kaluma donc toujours nga falu nyame kalo nimbe tagala donc mbabla au parleur là donc nimbe tagala donc mbe silale voilà donc explication même pas ta soubi donc ganya fo jamano dingolu yemenu betungala ni menu be jang dunia pantani nano fem bébé la mère on est en direct ole mo ala sago al bunya be ko moto donc voilà, mo dia to mbabla au parleur là donc même be ngoni xamote ka bismillah ouais tomore tulu benaba allô allô bon continue bon toujours mbali on nga falu nyame bon reso ko man no go donne bébé message là continue bon toujours nga falu nyame reso ko man no go me harsa nin tomboron be nyoko lansi tomboron kili jama men dun tabi jama na tabasigiro kono na jama ala ka ke renyo ke tabasigiro kono na katala donc problème sima bato donc je pense que be ma bote batana nyamembe ambe ala tara la be ma kasagi batana wona na kontono belebele babe dugutigo luma dugutigo menu ni re déplacer dugutigo menu ni raita galon ka fo retul ko fasu kanole betul la ko wakilingo ni wafulo retul dan to tugun galon ka fo sederi mo ko lampo mana kera keneaje donc vraiment na kontono bo dugutigo luma na kontono bo commune dingo bela jelingoma mo ni botake singota vraiment kana ni na yin erenyo ina galon ka fo membe mbuluna ko la jama tuloka donc vraiment na kontono ba abela jelingoye donc harta mbe tomboron no fe nintunu ka tomboron soto donc afansi boasi na yi franfanso ke baro ke nyame asa nyafo alantelu ni ateluye donc o ke baro ale tumbembuluna mais ngole fo maningo pour que kamoko kafo moko yongo karsa beteng moko mi asongo to furuno ni kama fele dugutu kafo kona commune dugutigo bela jelingo botabi kana nali Sadiola kafo koluka erenyo ke tilole kotona ke lo tilo kotona ka erenyo ke fo gaba maison de zeni beje e rambal maison de zeni te kafo ka mais sotono ok donc ici ta quoi betru bela
bon badi wolum ba fe ka tomboro mbula be ka la me be men fula alantol na tolum be ka je ka tomboro na me tomboro way bismillah kulubali aba keita de matalu wala me kili basi kama comme bi meeting men keta je donc atambita nyame ala kande ma nyim jamani ma kamarta jamani ma talata yo barol to keta nyame ba fe re daile wolu ma na katra mo du be semboto isafo do isi do telephone numéro di manka ni teketan so tigo takwa oye wole mo alsa go bunya be ko moto dunia be tulumbe la sasa yo numéro ta 78 attends ilo d'accord ouais 78 39 96 ouais 92 12 à la fin. Voilà, 12 à la fin. D'accord, bon, maintenant, Dunia Tulumbe là, ici, c'est nos francs que pour que nga mogol galo, men keta sa jolabi, men tambita dugutigo, men nata, ni sigi nyoko ni badi ngolu. Wole, mal sa go sago. Appelle que de la rate. Ouais. Badi ngol be anura. Be Tulumbe la, du nura. Sango fenne Tulumbe na kabari Mali ona jafo France. Fo Espagne, Italie. La ronde no ba bela jenwe. Sirma ngimmen fo bi mbe sederindol be se wani nebi. Rafa nyamema jama kamarita. Bi bugutigo benata. O mundol bulu ko baleti parce que sedere ga bugutigo kili afolo ketani nebi ni benata. Donc on no ke o bekelle. Maintenant jan mindu ko kananga de marché dolke. Auprès de la mairie. Maison de jeunes même melonin. Donc on est dans salle spectacle. Oui. Donc au maison de jeunes. Donc on a data abe mo memulo mu yasa kantere ki mairie mo lo adi memma. Donc on est ma géranti. Mais folo habita yasa ma kasari bulo menga mandi yasa ma sari akono. Parce que le conseil communal m'a délibéré à Fogadi, yasa ma mère a dit yasa ma gérer alors que mais on fait mettre la conseil le loi de libération de la foi on a dit n'importe. Oui. Amandi wo bulo awo mukilinti. Donc tata mango yasa ngo federma ko be maison de jeunes la o si lo ko ne ko dolede. O federma ko be maison de jeunes la donc on est 11 na assemblée de Djumo. Ale tro le Be Tulumbe la, dunia be Tulumbe la sasa yin wakatinto. Est-ce que la cérémonie de l'intégrer? Est-ce que la cérémonie de la fête de yo me rasa nyanyi ni ngasi kla rafonye. Après tu le sabana le lulu. Ndata mango ya sango mezo mejenu ko ngeto ngesa nyanyi ne ko ganya fonye ngaku nya bedi. Awonye gono ko jede o kiteni ne. Why ngalo o kiteni nyadi. Aw gabe o kiteni na manso to ga na lo ni fonye. Donc wulita ni la sana ko mo ba la sana donc secrétaire au conflit madine. Oui. Donc ni atele wulita ngai mo ba ngoni ngonga ni mboni donc ngoma ti mo goluma. Kita mairie la tumani nteje tumani be bongo ko. Donc Sadio le deuxième à deuxième baladien Sadio wole de intérim la.
ici Tamango, Sadio Naté rencontré en tant que maire finance. Donc, on met les jeunes de nos frères. Donc, on a assemblée. Mais on s'y a ya samba, ata folo a on y a fait il au cérémonie. Mais on fait la carafo, y a pas occupé na mankum pour y a mon adjebe occupé. Yango bongo, comme y a télé du ka de diama. Mais je ne jamano bele tati. Na jamano du me abele fantamu parce que condition même la ni ko rempli obedi le masari ke oketa mo ndinti. Donc ni maison de jeunes ni de sara ga wori menna ni ga ni ti dal kente inde tara mo fakala je inde tara ko ta fone tara inde ti kamole. Wori même fota ni so sara no wasa bale mo donc maintenant ni sa sara ici dedi. Oui. Tumani tante. Moro tante. Ate Sadio tante, Maiga tante, bureau communal tante, commune letam. Donc maintenant oh non. Donc nous que tante sima donc ya sa to minen ga mun na je de occupé ni ya di nga sen kuma so to men sa ke no ndu sa lo nga photo nya to nya la nsi yam fale no je. Donc ara ya sa ki le téléphone la ko ya sa ko to moro le na ta nya ko maison de je ko donc ga jeta. Ya sa ga ko eske ko senji mo le lumata le senji mo conseil national de jeunes. Ouais. Donc on va avoir la solution on va voir tout le manque au que ta bureau to bureau malsiki. Yo. Donc on est tombé balanning au bureau marasu teni fani aga bureau NTD parce que c'est un dire le trait qui a pour tout le bureau est reconnu. Donc on est que on le réunion NTD. Ça doit être d'accord à vérifier ananya ni ma fonye ya nungura late. Donc ça doit être ma ko tomoro ko nga fa sa ya sa nga anyanyi ni na ni jumalungo ni menuma ko balaka aga o clair ni mo fonye. Ura la ya sa yi kana jabo muta. Ngai ngo bongo pour que harisha ga tamba di me ga senga vérifier que non si na sa ko. O sago mantata je ago nyego pero o senizile la rencontre beje. Ngai ngo yo ngo mta pasiti ni ngo le follo ke folontel nya. Oui. Ngo mta pasiti. Yo o le keta. Nda duga awa na baje fulo luye. Donc on va c'est à remonter le béja donc on étaler le tamusel awo de marani c'est le kunti gole la blamu mais ni dota mais je ne viens pas ni nya de den ma kene aba men beje Yo c'est à remonter le tamu donc o non o be karfani c'est le kunti gole ma nyare Yo wa téléphone ngai ngo mon père ngo telemu Yo donc go ma ko le vela ceder ma ko le vela ila kenya bidi membe jembe sera na bajilu lo nga date no lo ma meter ya sa da gai ne hani da gai itelela bla mu ya ke no je ni manya fe agonyo ago fiso problème ta to wala na fe ko ke yo awo ke nga wo fonye donc on va nous autoriser ndata ngana basé le site suoto donc on sago ma ala que du tigo lunata donc on va faire le follow menta chez din bisaki bari ba fa tout moment on dit zéro c'est din bisaki foga bina na côté lui kana o du da ta foga no bina no lui kana Comment la cité à la Oudou Banta, donc Dougou Tico, presque Dougou Tico Benata. Donc, il était maintenant au rêve de réunion que la maison de Général de Moromana, Morotabale, Tate, Sigé, pour que Arafodre, Romo de Dougou, Tatalé. Oui. Donc, Morotabate, Sigé, Harima, Minute Mouake, Botaïra, Baltao. Oui.
ndol la base fula mo men na ta ya mo kena sabati so mo ga base ko to fa ka bo banto to mo ol belo ni kilola donc ndol wa se jim fero fende lui abe fata wuti gol na tanga wo yam famini ke fe ka yite la ralo ni rande gambi ni manken na langini wala to mo ka maison de jeunes la yo mais rimo lo rambal maison de jeunes ki donc ala parce que ndal ninde hakilla ta kilima parce que ni mun nande hakilla ta kilima parce que bibi tata ko men ne jamano jamfa donc ndol be nala wo nya folo men ke la jamano di ngole kalo wa fa jamano la na folo to nya ga nyame le jamano na folo to nya ga nyame ndol ye na wo nya men fo jamano di ngole wo hakilo ga me ambali mejo de je donc nya la ga fo me la soto ko min na digamo si bama wo me ngalu duru to gola alma se de ti mejo de je folo ta be data unda to be tiro la me de tiro la alors que nous mamba on mi awori sara donc nin condition même bala to ba sara ga nyamen dul ba sara la wonyale yo me ko mi nga fango di telelu ma donc telelu be agere rambi yo me ngo mo do ga ida o ta je da ga to ngo no ni be la tel be nyame mapi mo membe bolo ko mi ni nga ide la keno ka ndo ko ite do hala ulle na ko ga to tinya donc nindo homme kele de singina nga dugutu ko kili ko men na singina wo ko se ko taw ko ma ko tefo ça c'est vrai donc nous sommes de légalise donc de kela parada la membe kela hakilo le donc maintenant nga je tibulu ngamna ko ke ngala wuli men ngamma ko ke maintenant ni même tikeno o offense ok donc les gagnes jambi mairie mo le rambali maison de gente tu savais que firma o mamben du tugol makusobe o me ben no mo sima tomboro du tugol ga ita ko ni mo ko hoteleti parce que jamano me barano tem ni mo ko nte hakilla ma ga fo ko hare adin ko men nga fa sa bali woti donc ko jamano me ta no te ni meri mo on la bara nyogo ya ni me jamano la ta no nyafe ko ngana plan d'action à présenter jani atambi dula do kuna mba faire question clean poser kun oui pour maison de jeunes ko la quoi lettre men di ta meri la ba kala makalo ka fe ko mba fe ka du lu fare nyoga lettre man di le meri maba salba firma nam la lettre ça fait la ita merla oui donc mer me la lonne la galo nga fo me faire du ti ko ni conseil kili mbe kili la kunjo men ngo du fa ngombe fe kan ngo du fo lettre o do ngombe fe ka na plan d'action ne présenter oui o parce que ngombe ni ngo ko keno me jamano ko ko clear no jamano du ti ko clear ka fo ko ma fete mérite même ça commune ah là là ça grave mbadi ngol tout sur si haketu tomboro na fengo teketa membe sa glama bon ni ikama file ka fo ko jamanu mbetali otazile la bi sadio la betali otazile la bi nga meri bunya dunga to kale tres ça fait ka di meri ma ka longa fo mba fe ka baro menke commune kono na ka longa commune mu ko lula hako itela ila kaliso betaka wo men na ka longa fo kala kaliso ko kanga keine ta manga nga keinti bon horo ya be minto lambe be minto nsi sigino ka fo nyadi ka fo ko simbulu fulo fare nyoka ka fo ko mbe hakilo la yineluma atel ni alnya kela tintol ni atelu alkhesi ga mafele kalon ko commune mo golol kayinu taxela sigi nyafe commune mo golol kalso le dubal bulunna donc harna futa ka fo ko ika mesende senin di mo kutaleluma normalement ni ko be nyame ni gallo mo ko babe banta déplacer kana nga muta woti gol la ga di gallo mo goluma kala bunya ga kala na kutimu fanga iyo bari ngole fongo horo ya banta tugu lambente je tugu mo gonte mirle lambe ma mo gonte mirla horo ya ma
Ouais, tomboro. Mais maningolo ko ni beta en sisi. Ouais, Alanga jenga tomboro na ko la mais encore. Kene mo sirma. Ngai ta merla. Alo mere me fango dino imara fo konti do ya no. O kono ndol me ni nyoko ku keno jamano kono ite me jamano ku na bi ko ni ma feye. Datal le dirki. Kadi sa jo ma porque xamna sen ga kala bante ya ke ko ba letri soto. Nga ke fulati. Parce que mo di ma men na ga décharger ke sa jo ga décharger mantu man tara de sa jo ga décharger ka lo ga fo way. Beri mo ko lo nga ni letri soto nga soto ni wa te nga soto ni datinela. O kayto we bulu na jeba. O kayto be bulu ja. Alhamdulillah rabbil alamin. Wo nyanta. Voilà, donc maintenant la mairie a été informée. Il n'y a pas rien à donc on l'a tout. Donc on est que ça. On a un plan d'action présenté. Donc plan d'action qu'on a eu à follow on maintenant n'ira mais autant on faut aller à Karama pour salon à photon à saisir de lui. E mo romenu benna mera na gatra na tulumbe tomboro na alsa sa fe ko wi gal tulumba la quoi. Tomboro. Donc on a un plan d'action à présenter on va procéder moutonnet donc maintenant me fait awan jati la mo ni me céder information non fait ni de céder sous non fait me faire rad kulo céder kuoto mais on me faire un bungolo la to bla mais ni de ça on va procéder la saisie de gagne. Donc, on est mon plan d'action point follow. La plan d'action deuxième point. On a été pour qu'on a été former les membres de CEDER dans la commune. Quand on nous a CEDER, on nous a formé, quand on a fait CEDER, on a travaillé menti. Mais quand on a fait un peu la moyenne, on a fait fangalo. Donc on est un canot de la tongue à baro mais que ni te mangolo et c'est que tu en a bari ida konome inta famiani. Donc on est on a work deuxième point donc on va se dire ton niveau be former c'est de tabulo la be holo. Donc on va dire à point sabanja ngota. Là c'est que mise en place de bureau coordination de CEDER dans la commune. Bureau coordination mouvement donc on a le bureau comité le sigi donc maintenant le cycle là bureau de sigi oui donc ça femme conseiller donc ça femme bureau coordination donc maintenant au bureau mendoti on le bureau le baro que là il a pour ça ici dans notre affaire comme min bureau jama ka tiang ama fele ka mo damma ninta mo menu ni la famille alors bo ni si soto tuma be mais ton pour ne beje si benga donc pour que ton rachenga baro que ra résultat bo donc maintenant nga fango di al magar fula ko donc sa baro baro kal suna contorandi ke ba di donc au bureau coordination donc au bureau coordination donc on a ma fele ngo après ngo si bureau coordination si ok tana point sa banya wati na point nani ndango Right, tango, c'est que nous avons coopération avec des autorités locales. Donc, on a nous avons maire, nous avons sous-préfet, nous avons député. Donc, on a donné pour que les gens baro si nous avons la table, la table. C'est ton nouveau tola donc c'est c'est la ninga même na mani jamano manta fait. Donc on va na point nani nyawo. Donc point lulu nyawo. Laïta. Encore pour mise en place de comités dans la commune. Le CEDER ton asibi dugo beto commune fa obe. Donc encore on a point woro nyawo. Une coopération avec le PADI dans le contrôle citoyen. On n'a pas dit aussi coopération que donc au Qatar ni ce comment quand on a fait la barre pour que au moins si le management est-ce que gestion gagne ou bien maintenant nous devons faire
hakilata mendima ou ben idul faire hakilata mendima pour que si bi jamano ko no mo la fami ara no apo badi takabulo ga nyimbi ou bien takabulo manyi donc on do ko ngo bon on me fait même pas di do ga coopérer on peut woro nyawti on woro ulan nyawo ngo sensibilisation on met sensibilisation que là pour le paiement des impôts. Donc nous on est taxe du développement rural local. Donc après voilà on est magoté derrière la gaïda jamana dingo la gafo mbeka yawa musa ko bo pour que kana sibida si kanta nyame mane na sibida si do nyame ma. Donc o que ta po woro ulan nyawti. Maintenant po sabi nyawo. Non, bongo, c'est-à-dire le campagne l'alternance 2018. Donc, alternance monte, il y a le mot même faire en 2018, là, nous, on a président ou bien député, ni fora tarabula, ni merta benala. Donc, demande de nous, ni de mon mental, tarabulo, menoka, son le sensibilisation. Donc pour que on a fait des nyamoro tanya to donc on so nya fo jamano kono mais on se der mamuru se der ton de le betala o nya fo la jamano kono donc on que ta pour on to nyawti donc ko en tanjango donc on une salubrité dans la commune donc on dit une commune kono communauté ni parce que ni ramero kendea kende a mettre no sanuya ko donc sanuya du mettre no nin din kendo ba wala ka du ko no ga fita ga sene ko ti ke nyawo nyan de manso ko ma nyawo yake pour que mo so ga sanga sala ko me no ko donc maintenant pour un tandawo donc ngaita donc nous on les conférences de débat et le rôle de la jeunesse et la responsabilité aïta gafo jamana dingolo ndolu jeunesse ni fanu lo bla mun jenga ngamun ke jamano kono donc on si bingo do jate muta sango kono pour que au moins ka jamano dingo be kile ka jeunesse nga kuma ngamun ke jamano kono telu fanu lo bla mun dinci mun ke no donc on fo maintenant on ko entendre fulanya ngo allô oui voilà to point entendre fulanya ngo donc, coopération avec les ressortissants dans la commune à Bamako et en France. Pour les problématiques de la commune. Alors, awa ni na mogo dulo ga baro ke nyogo ma nyogo alu ke nyogo fenga de ga baro ke ni ngomu na mogo men bota commune na jani de chigini Bamako awa ni atamen dulu be France pour que nche kuma nyogo adun ni nyogo te ka échanger pour que problème men be commune ko non so lu nyabo nyamema donc on va voler que ta c'est la plan d'action donc on présenter donc on va contourner que kusobe donc on va contourner follow même au moins c'est le président on le dit le président national donc du CDR donc on a guidé compte au niveau de Morage Batiti parce que nous avons des bibi awa c'est-à-dire qu'on be si n'jando ma bi ala nyate la audace ça ni ala courage ni ala temps donc on va Morage Batiti donc kusobe toute la tangana c'est-à-dire président on compte au niveau de monsieur Mamadou Kimakalu on compte kusobe donc à tout le compte donc il est sûrement yauba awani saibani alfango pendin beje donc le courage bala donc maintenant ngabe to be compte fango pendin me France ngabe compte alors courage la algo baro mendu ke donc c'est der koto ningo moto koto algo contribution menke kaite la ni gaje menin ke ngambi kira sa to la courage la monin to tulu si c'est der sigile be ga karababi gana financièrement peut-être que tout le sukori donc maintenant nous avons un courage donc hardement que j'aurai à l'air encore la jamana dingol tulo akalo gafo albe France mais Allah me yata mu comme nous ataganya donc nalgo baro ka anal que j'aurai à la encore ne kofo
donc ngalu konto katlaga mo ba la sana konto parce que atele mi secrétaire au conflit donc ngalu konto ngalo ga fa de lo bla menani mbani sadibu kuyate ngalo ga fa to mo ba le de akilo men bi ramma ga tombe sulu kidi ouais donc ngani konto katlaga mere konto kasa de la dugu tigo konto commandant konto nga député konto nga ite la ga lo ga fonte jambi ga fo parce que rombe maire contrôle ou même député contrôle ou même commandant contrôle mais c'est la combat mais on est nyamo ko ta ta bula men na ni ma ken sa ite la ga fonte ibe ta ni ta bula men na to me ta wo kama yo ningo digite la peut-être que ça m'a fait le rapport contre la mais hore ala ni ga ci ga mi re ga nga so yi men na bi ani ta ta lu me inte kilindi inshallah nga fo federen que contre la mais il faut me baro men na wole ba tra se ber be ma ga ma parce que be ta bu la bi e ka jamana di ko jamfa donc nga wo lu kon ton lu ke donc kuma la soutien la vraiment mo lu ga apprécier ku sobe la taga ite firma konto ni sai ba me al konto pa se kalo ani ya ba mal konto pa se kalo konto dolti mais comme émission même que en direct atene bo animera donc l'émission en direct sur Facebook donc ni mo ba ma fela depuis dans pour France, Italie, Espagne donc mo ti amambe no la kula lo ga donc konto no go du ka to du la tanga mbarisa de konto encore avec la jali baga mo bula ga konto parce que ni ga ke mo ba do ti donc a ci soto mo me ka bara ga ngelo lu ngolu sulu ki la ben krefe ave wori boga ave téléphone no la ave conseil di ram donc on dol me na no jambi ga ke mbarisa de ma fi wala ti donc mo me wo ko jamato jandi ko lo ga lo bla me me ceder ko oui donc on ken ro fo le jamato ga la jalo du ko la ta ga wo formation ko donc ni mo ko men nyala ga fo diaspora lu ko men jago le diaspora lu de commune jago te me nga nyamo ko men ta wole lu ko men jago parce que diaspora de fait la collaborer avec les autorités locales pour que problème men de commune ko ka nyala bo mais to comme nyamo ko lu bana man tilin te fait ko lu ka tilin donc maintenant te bu fait ko lu ka tilin donc maintenant donc ramma e dinu galo hakilo men ay tella wala ba ta dula donc ko ita dun be faire des tournements nek donc wala ga ke il veut pas collaborer avec les diaspora ne ga jolo ngolo ne ko do na autorité de donc o ita le di parce que atol na fa monti comme no no atol si sen no ga partenaire lu ni France il le pour que relativement yo bombi ni ro si lo data ro donc men atol be san kolle yo ni wo nyanyi mam fo ate fo gonna jamana na mo me do ko ha dunu do bla mo te jamana ko alors que sani jamano e me nyama ko le bo du kuni donc ken ko li ta ku sobe donc ngai ta donc ko ra détournement men ke ra wori men no détourner donc ko va sara lu mi don tan ne du ko men tala ko tala jamen da du taw détail to donc me bera wa ke me soto aketa ko selu beje Musa Jallo beje ngai tela ni manane fo dugu tigo de ngalu kili kunjo manga lu kili le donc wana na tabulo ga présenter à la ni politique mo ko ga tradu alni al hakilote parce que abela be ko sungo dibito sungo ni mo ko be di bo te be sunya lo le vanga lo inte fe torso kala mana ai yo c'est d'ailleurs dum be faire torso le la mana o media sunye yo donc maintenant nyangalu kili ko le falu ni ta ta ngo te falu ya la dugo to donc c'est d'ailleurs ta bulo ga be ta be parce que inte fe le ndol la ni ka sila soto e ga me ka tolu manipulé ga la na fulo muta la fani aluka conseil communal be sunya lo maintenant jamano ono wole banta ile ta ga na fulo ta ga nyame mani sharia te wole banta donc dugu tigolu o me banno fatele lo galantella donc parce que préfet fandale on tema ko atena kai ni makar saboleti kai mu commune mu ganni sagleti mais ça de la maire arsini atemalo afi malem ba ko imalem
aduna tutelle mu hay préfet donc on fa ça ida de la ni kan de la communauté dingo kono parce que maire fanga ngala nyama ko menu bu nyam to bu nyam kan to zéro soto di role donc maintenant donc on la ni ko ta ko mo tele firma dari ke a fami amandi donc au détail di depuis to do ga menke e ya tela ko te ga dari ke ga menke ya tela ko to nga o du détail di jamane di golma depuis tebe ta ran ko mendu lango du feye mala suti ala firma jamano mo bibi dugu tigol ni awa musukun tigol vraiment yego ko te kenu itel me fui fono sila parce que d'abord on te lo kili kana ni nyoko to nya fo sa de la autorité lu fanu be jawo lu kete la ceder la parce que ndu no ngani lu fo du ko ye wu lo kono ni sama fele ko ndu me la kani fo sa de la yo do lu fanu be jawo lo ko itel fanu bulu ni ngani nyoko fo mere mai be data unale yo ko nu bota wolu yen se ngoto yo vraiment tel si men na ngini mfeji la nga ko men da mo te ka fami yo metel bengo esken sala bamba donc non te kanu bengo fo sa ya donc ma ko be la tili ma ko be la sunga kidi parce que ni ne mo to nyati parce que depuis décentralisation nata donc à part bala donc maire ma mire ku so be ga fo wa commune na tra nya fe donc wo na to ni ko ta ko mafele ngai te la ngalu be bala ta nya ka nya men sikela bala ga baro ke nya men mango so nya falu bala ga baro ke parce que décentralisation na ta bala ne fo lo ga jamano bara yo me bala be ta ran tumo be jamano le ga la na sa wa ta bala no fe ba wala na mo golem akla ka mo gol to to mo jamano ko no ben mo foro ti jamano ka no be la ko to to mo ko ga di bala ma ko bala ga jamano bara et je pense que bala la wo conseil le du ka ga baro ke parce que la na mo ko le tata yo me ni ga ma fele ni politique ku na ni mo si har su mo do tar la ya ai li ta me conseil de mo parce que la politique ke nyama donc c'est derbe na la wole banna sila mo ni mo okro ke la li se contre campagne ka et ça c'est fini ça donc même ni ga mo tamba ma fella ni la li si man ni contre campagne parce que jamano be din ko men ko abo problème façon le ko parce que ni ga to balla ni équipe on ta ga ma fella ti bulolo jonna et teni ala ni kila te conseil communal ni ndololu be ya la kan jamano kono est sûrement o jamano est ni nyati bo jamano ayi mais atomora metamino donc ni ndolo si ya legal lo kono ndene ga foje de preuve ametambi wala les alcooliques ametambi wala itelel mo le conseil il te fouille la jangane faray nyoga et que vraiment de prendre des alcooliques quand promener avec des alcooliques donc kadolo min rakile ni ake yala commune ko na galo nga fo ke to ba min na le na gal so le be bulu ne si dolo min ake yala ni ta ta re ku vraiment na jango dan ni ne to fo ne si ta to fo nyo bar le ko non ko fa la lu ngol ne ngonga musa jallo ni so na ma di tara bar le ko non ira fo le ngo fo la lu yende ira fo le donc to on te ni nous la bi vraiment jamano le yelo menka donc on l'a totalement la conseil communal invité ni ngole Moussa de Boutouré ta de Boutouré ga da dungato donc aro ga ban comme aro falu nyame ma depuis à téléphone ga invité aga da dungato mun na ga ban mer la aga ban melo signer la mer la franchi ta go million nani ko ngome mola ko nyafo avec bam budget era compte administratif ou même que ni la bana avec ban on signer la nyama ko fo akla ta ga ita go ba go wori do bota je go ni na fo go million ou la ninja lo go conseil communal formé à te man formé na ga da du mo détail to du go détail ke jamano be peje la ita jamano mo la ni no gadde tournement ke nyaadi donc on va dire on récouvrement ke wadi woro alors que kuru ke to dron
o resi kilin dro ben de bulu wabi kaki donc reto ho wabi woro dro ne so dugu tigol wolu dabaro lu bantale wolu ko o mo le ko jamano nani ba haare ni de beri barla ni no magan kuto me jamano ko ne be dunga jamano no wata wodi mutamo ko la nyame ba ko ni ngolo ko ga wabi woro le so to ko kam ku la ku be na ni kene aga iyo afo ko meri barake la du sara ko million keme na ni million bi sabani woro la ko to ga be mali de le sara donc mala sutiala min kenke ta buti bi ou mais vraiment na ga jamano la assuré e kanu galla na beta bi galla ko e cedere ga parce que to tunu ni netun ta to to tunu malo ko ni keno donc ni meri mo no ni manna jamani ga mayna ta jamano tele ga parce que il babu ngodo be je o ata galo ne de ko ni meri be kala tenne de ko parce que o kabari e aga dugu tugolu kililu me ha ga fole ko ni o ga be mere ko to o bola sa ni ko me e teme me na la fangola ga te cirke di ko kabaru ngolu na ga ta galo ne ko mere be de tout man kelle o fole donc ko ni meri nu te barakala har bala e Mamoudou Sifisa n'était pas c'est tabulu fochin tande no bulu ne ganne no ma fele gafo caméra de surveillance awa kilimulu donc bala ga baro kele har bandilon dala biro donc yego ta ko ma fele bi ni no la menti lixidro ate kilina France ta wori o si kolon si amanelo ko no no jiko bi sajola man defal ne ga bidio sambi abenni kila te kabaru ko malla mureka 4h du matin ga ta sa de la ga bido mu ga ne san keme woro bido kilin bi saba ameta mbi wala awa ga bido bi na ne sa wakilin ni keme fula arsa na keme sa go bato parce que men ta ne dio ta ga wa fula ne da ma ga si wor meso sa ge mari sin na keme sa go manka lo amallo an na wori tata ala sa de la ji ku ko le aga Allahu akbar. Bi yo me soto sadola jinte sadola. Donc on y go ta go ma fele. Kalo nga fo Amerique na France ta go ka fo million na ne ka dungo. Même pas une semaine til de madame lu kono na donc million na ne ka ta ga di mairie ma ga ne ya la til sa adu invité tale. Amalla du salaman do bel sara. Aman fu sara. Donc 1 million na ne ta ga di wo ma ga bula la di photo mo ko men o jamano hindo be to re man do metraje. Donc ndolo ga ita wo me ke no ni tante de mane kuti. Donc on va avoir explication de du tu volo ma vraiment ga famille ga lo ga fonte jambi bi ko ga ne no contrôle ko me contrôle de tonya menti même du goni tel me tel ndani be gala. Parce que tonya la to yiri de même ma o wori ko to men do mata ko tuma no ko nyangi ni me ko ni ga di tuma ni to nyangi na parce que tuma no fa no be do mo lo lela. Ni du tu go be ko se men di ale bi. Et puis du tu go lo ga to ma se do tenga e kambali maison de jeni ti to fa no sig be sig ni na maison de jeni la fu inteje. Ameta mi wala. Donc parce que ni na ran ko mo men fa ko de man di. Yo me ga fami ata ko isilo fingin to kan sinya kilile o planya o ga sa ti o kamari du ti go fa no ko men fode yo donc o sire ma ko mala ti ala kontorandi men go ta jebi donc nga o lu konto no ke lu ke ga du ti go lu ka konto no ke ku so ben la ta mo di du ti go donc era mogolu manipulé katare la lo maison de jene ko fe moro la mese ni ba vora ma ko sidiki malo sidiki jabate le mba jonne sidiki traore iyo o mu moro la directeur de campagne ti o le ayo no la directeur de campagne te me akele be moro ta ngata fangu de o ta telo maison de jene kerefe men na ta sa fo e no ko kana trante la dula donc o le sita mo men ta fo nye aga ja mo tanti o kamar no be tel lo ga maison de jene la o bambaran ko kay kana na ja ka te ba en ko mun na ko do lo ga ki de ko te ndon de lo me ki ko mun na ko o e ga bo fa la du go to kana
ko dula fele to mo na ko meta donc o na to lo ko fonye o fe ate Musa Jallo mengala hora afiri ni bibi min to on tala jamane ngono ana ta gabe ko ngine nga ngine nga ngebe ko ngine nga ide fe ga mo fongo fo nyangela me folo Musa Jallo membota ada barabala ga Mamudula Kosi yo wala Musa Jallo membota ada barabala la kosi iyo o Musa Jallo le ata ko afata ko ngine nga be fe ga mo fo pa se ndo ko dili ti be be ti da igebe bo te ga nyame ti na wele de banaka fo kan te to ko isachi me ko diga mo ti da bla wele be kala kan te to ko ati ta pe alors baro men que na ko fo ati ti après ati ti yo ko do ga te tumbe be ko dula le ko ba te ko tari aku to yele mata ko kon te le be di je bo te ga te tumbe be ko le ko no no ko blante jaddu ni mi tumba to la albe jamano marakan ni yele madun ta sari ato pour que albe jamano di ngolo ki le kana wo ja boy ite mango occasion so to ko jambi ngobo ngado ko mala jam t'as raison c'est bien moi en tant que président c'est moi qui préside ouais très bien bon ngendo ko mala jam nga ko mo tegala ma micro mandiama aga démarche do lu kere fe o faci micro soto mo lo ga ida la mutaja lo xamne fa na maluya il a sin table je parce que mo gondin be ja mo gondin ta tane se den la hakilla ta fe dugu to lo ko ida la ga lo nga ko ende fe be fe ta fe men si ta ni hakilla ta contour la itel le mo me de wala parce que to nya stilo le janga na donc maintenant itel nya boy ta bo an ko lo kala ma donc a ken ko rita ko to ala bandande kile la ko donc ko abe nya même ma ko bo har sa ko ne ensemble ngo yo datu ngo de ba ti wo jamani baro de ouais mbe be ye mente horo kuru nyanja silaw o bantale silaw ouais maintenant ko siriki jabate nyo mema siriki trawore antina fen no be sirma c'est que jamani ko fulatera na le gasia siriki trawore ndaga la dum biro ono adele biro ono atele secrétaire à l'information c'est der biro ono mais c'est der biro ono depuis nga biro sigi ateli kilim madama sigi ayre jonna ateli kilim madama information di na akili wo kilin nimbe kuru la ube mbeja na me moro ke ha moro madoni harna be shaya dinga dalela ne moro bola meri da kata la loma ati moto ta kata wodanda me ni se dere ka kili khore nyo ama bombe kurla al sikla ka kontorandi kenye har nim ere nyoy kunwa kan tekidi o bo ka tunga ngana bi assemblée la bi me reto la sen bi mo ko rekili o be ka très présenter maison de genda ka me na no ngai ngo me se ngo ta ka la réunion na ngo fa yam pate ma ngo nga fa ouais ole na ta di ba wa nyambala jama men na ta nyambala no ko resi te tunu bulu ame ke no te tunu bulu na fe ya be boycotelle maka nyambe jama na ta ko fo ata du ka kuma aye ngo ko ba ata du mu se der ton ni wole ata du mu jama no di wole te ka fite vetenga mo ko lo ngo manga mi ko mutanga ye ngobo ango chafo jamae encore ngache ngoma ngana nga jana mun la nga jana mula ngaga mutanga la bo oui très bien jana mo ke wule ta ga mutanga ngaga na tanga ke lo ngome fe ga memfa ko la ngo chisaga moi en tant que président du bureau local même menim président mo ne qui est mal intentionné on a né mante la retele de faire na ninja man perturbé mais occasion di mo sima ndé la ranga ko madi mo ko ma ko mi aja bino de mente mo du autoriser la mo men sina ka fo adi ka na ko to tinya ngo donc maintenant me sente ko mo di le mente c'est derki parce que en tant que secrétaire à l'information qui n'a jamais véhiculé un message c'est aujourd'hui que tu es le Dangoti et c'est donc on comprend ce que de même on met de même fait si en fait tellement la corrida au moins sur la odu et ridicule de nous tata
amalu ani ngom mogolu ka kuma chama mfaye atata donc ni netun be fe kana na kumo Musa Jallow tun be fe kana kumo ta pour que au moins se kana mana ka ngol fo ko madal ta o mana kan fo le jamano ko no atum be fe kana telephone ta ga micro ta ga bo le fulanga kumo te Musa Jallow nga te sirikila ouais duguti ko oui nturumbela parce que mer la pion de le téléphone de radio be di be nyame telo mer ko lo apo je be nyame parce que ndo ko le mer men ta ti ate min de la lo ni commune ko lo sintai donc ate rolo moro rolo bi cedere tele lo ga ci cedere be la menna o kente tol ti mesi cedere la lo nimengelo anyansi garote donc o kenso fo be yende mo si musala pala woga duguti ko dun la domoli ko ni la fengo akata nyaadi be ga domolo ke bunya men ke tasa watura men fakata subo ga mogo mogo ga domolo ke sino manji men feye nga ita le jamano la kalo nga fo nga kili nga kili ceder le tola awam me duguti ko kili no kande sigi janga fo ko ngoto ga sagi sintenya me nji menno ye ngonga tura soto kadima ceder France ani ceder sajola no tura beje donc menna wo kembe maloga ngo bunya fo le duguti golie donc ayi tela jamani baro lem ngambulo di nyoma ndalunte jango fonte mogolo ga fo ano go tomboro nga mogolo bo tomboro to go be dan ndalunte jango ga madan be jam men kama hakilla ta mesi jamano la ta nya ndal be jango le nya falu ndal lawo harni mo fula le so no se dere kono o baro mo kelle ko mi kono fu gala si adango mo donc su bonte ngalu kilimbe ko magami ko la wonte ngalu kiliba o tomboro be ko maga wonte ngalu kili hakilla ta men nanji men fo galu fa ko le fam ngole ga ke ngal letre ki ceder France ga letre ki duguti gol be maga lo nga fo ga ni nan fe kalu informer ko ceder na ta ga la ga ni nan fe albe la de mo la ga lo ga la na mo kilinde pour que nga baro ke ko fe alhamdulillah sirma o ke mbaro ke ta duguti gol ga la na mo gol to gol de man ko sigi ko lu sa fe o li ci kanu be mbulu donc on tono ke domolo tabita sirma drama kay ngolu nata kay preda man senga janna soto me aga mo fula bula kana o ngol ma langa ol pe parce que comme afam baba nen kay banda ala hinala me wol voilà o kenu nata donc ngolu présenter nga jala fala mere nga la konton no ke ngomo konte jando ngano de jang maje achanga kala mobile le tiata sino ou bien problème ko tebula ta sinto ngo sino sai nga nga tra jang ça c'est vrai donc nga du la konton no kele donc do molo ke ta do molo man dasa subo man dasa jio man dasa dara man dugu tigolo ko haare ni bunya ndoro ne ngatol fa parce que tol finale ja haare to modo haare be ji soto kay mi donc meri mo hol ci ki dile tere nyondo la haare be ji soto da me tablere do molima yo me ni na ta bi ni to dulo kan ni ko bunya ta re segere yali ante me dulo kan ne ko fo ne galo ma baro men ke dulo kan ne ko konton no ke soto ga ta jamana ko le to donc que no go ko maga on fo ku so be ra ko don no ken la tanga ko mol dima donc on ko men ga ta en vidéo ci la vidéo ki alma donc on ga yita be bi go majorité ga yita franchement nim la ta bulo be nyame manama nyanga meri muta u be no ko meri hono parce que ben na fulo le to nyaka donc ni ga me ma fele million ken woro ni million bina ni minna ni hare ko mo malo ko mi no kono donc ni na ta jamane tele ga maninu manna baraka made yo me ci même fo be se dere ko ba o nin to lu na fero ben tel bulo ka bang to mo fingin tele ti donc maintenant donc gunde le be bulane nya ci la ngagu mamuta
donc sila donc on sunin tidi donc ni netun te jamano kono ne raje jamano jigita dim ko kono yo ni manta ke je sila eten dulu sila tabulu jaman nakatambe ninu ko parce ndol tante gombe meri aji ngan tante gombe député aji ngan tante gombe wori ngenga o dum tembulu yo men mo men ko jamano baron jinnen no to ka jamano Allah ko si soto nyaadi Allah ko si dakanta nyaadi ko ci Allah mo ko je man ko ka tambo ka ay wonte je donc du ko ke no gela assurance bi be donc domolo ken ke tanga domolo ke raja ba konto donc vraiment ka francine bonu konto albe te sito men na kuoto vraiment da mando ko ya ko majebi ku sobe wo ko tale ka mo ga konto ku sobe asen ai kan ni raje bil be min kenen ga forage ba kera ma ja tele ko initié ndem président local te ndem ne ceder ko do janni aka sibi ja meka initié ka mati atele ko wori ko maintenant donc pour que moi se mo holbe mon forage bâtiment donc mo holo ka lo ka forage bâtiment mo na ne ka ante boy ka mo wa me abe to na ne ko mo wodo be question poser ka to mo reja ka to mo wodo be question do poser ka ko les questions de la dette ko julo men dun be je julo milliard kilo men be ja ko mo juma fo ka voilà ko mo men vota o ka donc yo ko ne ko ka ni ko gestion be nyamen donc on a voulu qu'on mette notre terre, on a voulu même tout à fait faire au Ragnan. Mais on fait. Voilà, au Ragnan. Donc, ok, que nous bédions, donc on est cité, engagement même botongo, engagement à Ragnan. C'est que nous d'abord, parce que Yamano est en intaboulé, mais il faut que lumière le loi que coule là. Yo, parce que coule met tout notre temps. Parce que ni ko man nyangi ni fango kan ni menala ko dul be ba kala tenne yo ko do o dun te jamano la nyaatati yo ngai ngo bo moy ki men feye ila menala petition ne kala donc wa ci dulu to ma donc ni be fera men era engagement ko kala yo tomoro wodla o fabiata wo to tembenala men kala après ngo ken ci tambi wodla lu fait quoi donc wo famiata tomboro kumo fula nyango parce que nga telephone nga kibana dolu me donc ko dolu ka itale ka fo ko mairie mutawo bibe dolu ko mairie suspendi ko dolu ko je jani yo hakilla miriam comme itibe keno kan donc akitanya me ci dafa dambal fo nyengo to ngo dume turma yani ndafa sabon men fa be fota jebi abe fota yere nyon bla ko ka mairie jani dogo abe fota jebi dolo ko gombe mun to ko ni mu kuma shamale ti ko ka ta mairie jani dolo ko gombe mun to ko resus ba ko dolo ko gar saba dolo ko sankide dolo fano ko ta je muta sinin be ko baraka nake voilà voilà donc mbadingolu donc kerdi mamba mais kumo na fama kumo mogol bega familial soto ku chamanto quoi donc kumo même fota tomboro nga détail o mendi commune musu dindi moba lampanum ko dindi moba donc bega a famia donc ni ala kila sonta ni inte video bandenti mais bita donc ni alni ala kila di sadi boni yakhwama uyo meni melole mburto ci c'est interdit ayi ndele be boro ça c'est non parce que douba fila kan non ko di wolu voilà donc on ba dingolu donc aluka tomboro na détail luma donc tonton Sadibou Yakuba donc na albe perelin donc on sal talbe haknata men fola fara tomboro tonton Sadibou appel beladula tonton Sadibou appel beladula donc on a le famille à ce tombron na kumol tonton Sadibou appel beladula ni rama filo tonton Sadibou appel beladula bonsoir Fernande Kouyaté jangol be ko basin taji Kouyaté tana sinde ja Kouyaté Fernande dimbal bedi ena dro jam golu tana sinde ja ba Kouyaté aban ko mul famia ta tumro na explication lu famia tale iyo
na langini ko katale kunga bala manani manke mo mankele mo mankutinya aha parce que mbem commune dingoleti ouais mo be bumen kono nente tadu nawla de aha na tale membe keli na manyi ga fala mo tulo mo ga famia ouais mo be langini ko katawoleti mhm no te saw mo ko de telephone le jan ko fitino wulita sajola iyo ko sederle ga fitino la wuli wa gontele ga fitino la wuli aha ngati ko ye awa UDP mo gala renyo kele sajola mhm yerde gala renyo ke mhm ya kumba wiyele mo ga munya fala iyo Voilà. aba nyanyini na aha ngayol gele kele wo fengo kele ol mambala o men fitino men wuli aha ni fitino wuli taja seke mo le khebula gata fitino ka fata boyiga aha mai man ta fitina gamma imanta wo kama awa aba nyanyini na woni santa man kilin ta dun ta fa kan kilin janni na saya gamma janni be sa iyo aha donc o kunya ke munonti aha mbe men fola etulbana bela ntrubela mbe men fola aha ka hakilo bula jusonya aha mole parelinde ka kunto tinya na figiani fania foni ala lo nya baliani to nya fo baliala aha ni jamani aha bele tamu fale lo jamano mhm isa ta ka tumbulu nan tele tamu tele du basa la tum dingol buluna ouais mo si même ko dabono jamano ko to mo ci nta mo falu ma ko ma fola ouais nta mo la galu la ko ma fola abada be jamano ko mo le fola wo le beje dura dum bele be buluna be ga jamano ko mo be nta be fen folo be sari ngole kono ouais nta men fola nta bo kala male mhm te talila lati abada kabari sedere masigi ni fasi bu kubenta buluna ni bani mega mhm ko ta abula bila mhm fasi bu kubenta buluna nta be fen folo be sari ngole kono abeleje wo lem be gaje ko me o bonon te da ah bar ko mo nya kuleti mhm mol be kel mo ba men ka be dol ngal fal sol konto iyo ka ga video passé ma ningo mu jalati ningo mu kauti aha ningo mu seduti aha ningo mu sasi zoti kanya bantale wo bantale parce que couvre le mo toi tirer ça marche toi tu es dedans wo lem ou be bele lisla sembo fe mo blo atambila Ube ga dunga kono. ou be mo blo kono ne ga face par passage lo wo lem wo couvre le bedunato aha tu vas voir ça faut le mo soit tu es en marche toi soit tu es dedans wo flo to cleaner kam mo ko ma pa be le jamano mo fo le mammo ko nani mammo ko turundi ma fen fa mo aha kete mi tele ti dole te na boy mo ko ka mbana na ka uta ko mo ko wo me ben wo bantale me falu ku fo me falu fu ku fo me fa galu ma fo wo ça c'est fini wo na donc somboro na mo meta ouais ya sar bu la mo meta du ko lo mo meta vraiment ka imbe baro ka ne ka défini baro dam da Baro bantale. clarification ka ke mhm mo contrôle de clarification ka ke ouais desme fo amolet Membe takala jamme wo kata no. ay mango kelo ne ko ngal clarification ka ke iyo ne ala sontama yo iyo ijanga fo nyame ne ala ni ala kila sontama comme si ni vidéo directive beje encore yo député an ke exprimer si ni ala sonta donc harbe nti jabo do fare nyo kan si ni ala ni ala kila ke songam enta malo ko jaman siderano ko mo ko nal malo akilo fare no kete mo ko te kuklin kunda amena na man fe fo yete ta ko te ta fe ko jaman ko wonte parce que men nun ta fe jamano ka dra men ba fe jamano ka tu nambaro ni fani yani nafru domo ni kalabante ya wo lun ta fe ko maka ke be ka tu deli ya d'accord ngod ke ngalo si men fodron aha atu tanya o nyandi al tu sare o fe
ni ala sontama code de collectivité locale a belem buluna jang iyo ata article folo ma foko tabla la bon la belem be buluna jang alhamdulillah alam be référé wo kan iyo ko kumbin ba kila ngama fele ke imbele code kono ni ala sontama jila kulo me o mayela mano iyo kulo na du me o mayela mano na fatan ga ba safeli de wolemu ite ma safende ma safe wolemu fa be safeli ne ni me ga fanga da fa be safeli na mamba wa banta wala ma wala tum wala fa ko sen kon sa d'accord Kuyate. ma tomboro ne ma fa ko sen kon sa Tomoro. Ouais, ça va? ko sen kon sa Omar Lem. Ngo, sinin sikli ni arasonda. Yo, Omar Makalem. Sinin sikli. tonton jala susoko Voilà. ni ibe video suiran donc appel beradla ni dafa fula ni sabo membe bulu Sinin nga video. kabla ni ngomanto iso dafa flo bla to ne ala sonta sini fana direct be je parce que député ya ngoma tonton jala appel beradla tonton jala appel beradla vraiment na kontoni balu e almo ba alpen na alben na mera na alben no pay vraiment na kontoni ba bel jelmo commune dugutiga suni avula vraiment na kontoni no bay pay donc arna dawo katani nete xe singuta xabela gallo to kana jamano xumo lame vraiment na kontoni be donc tonton jala appel beradla tonton jala appel beradla tonton jala appel beradla ya uba ni trubenna isi signe kenya nsita kausu sogo ni trubenna isi signe kenya nsita seydou sisoko ni trubenna isi signe kenya nsita donc tonton jala donc je pense que il y a des problèmes de connexion donc yaruba ni trubenna isi signe kenya yaruba bon ni xe sigira na commune ma fele ga bona commune be maraka Yaruba mara bulu ne to Modi Makalu appel beradula ni dafa flo membe buluna me janyano parce que bientôt sur vidéo parce que moblo le so yere boy ta courant c'est une vidéo direct be je Bakar Basu so na kontoni bal bele jel ngwe awal ga tomboro kuluballa ko mome donc vraiment ni ala sonta sini si bele jel ngota donc baro nga kenyame ni ala sonta donc on si baro ko nya Musa Susoko Burdala donc na kontono be Musa Dabo Burdala Kenya gulu na kontono be vraiment mo men ko na Facebook ko ni bloqué tar ni be sankabo to kasi la jigi quoi donc na kontono be Musa Dabo donc na kontono Yaruba Nyantela Yaruba appel beladula oui Yarou Keita. Oui, Keita. Makalu Abba. Alkali. voilà ni be video suira ira do famia tomboro na kumoto voilà donc baro menu keta subi ka même fo duguti golu ya ni musukunti golu ani ndindol ni mo balu voilà donc ira chama famia to ni be video suira ko hakinata membe nam da fa fulani sabati Oui. voilà donc i so bla kumoto ko ajani nga video nyongri Ouais, nga famu. voilà D'abord, na konton no famba be awa albela ouais Trubela Voilà.
Yo, bon, comme Albert Mobile Borola, Ouais. si nous appel direct d'outil, mais si même faut bitato, Aha. nous avons alhamdulillah rabbil alamin, Mhm. tanto belaye. Mhm. Ba on langino menti ni a famunta, Mhm. ole mu baro foloti. Mhm. Donc ala barkola ni namgo balu, Mhm. no muna duguti golti. Mhm. À travers Tomboronga contrandi meke sain. Mhm. Nta bisiki ka fogo on langino menti a commencé ta famu parce que mo balu ika ungo men Mhm. fo. Mhm. Musaita ka fogo mbe menna nte barato koluna. Ouais. Donc o tamino ka boje. Mhm. Kumala sutula ko mala sutiara baro nsisanga men fo ni sike baro dam talinguti sheder bulu. Mhm. Hari awa incident menu keta kono ni o keta maison de jeunes quoti. Mhm. Parce que mbe sariya jamono le kan on verra nte be ko kunnin kela comme tonton saribu ka fo ñame Mhm. mais bono sariya ko Mhm. mais ni ala sonta sariya simbo ñogoto Inshallah. o barolu kon ke mbe taxlo ñale mais fen xote fono mo en tugunde Mhm. parce que mena la men kela awa o kono be kelele Mhm. o to ben sariya te Inshallah. ala famel ku ma ala mo dila bele del mo Amin ya Rabbi. ambe sini ni ala sonta sini Inshallah makalu. musi dangne atoto keita makalu Inshallah. Ok, makalu. Merci beaucoup, makalu. voilà. Ouais, Sadio Sousoko Nakontoni Bay. Donc, aketa famoti, mais a manqué ninati. Bakarba Sousoko appelle Beladula. Salam Allô? alaikum. Allô? Malekoum salam. Korba sinte. Tana Sinte. Comme à boro la donc ngok mol famia. Yo, Na konton no be tomboro ne ala jamae. Inch'Allah. Ani duguti go fen ni déplacer ta. Ouais. Ani sa dugu touré me na ga tomboro de ma bara na konton no be bele jeli mo. Et Betrou Belani Wati. Comme ni alson tama sinin de ba bele je sini. Sininde Babel General Nala Kila Resson. Donc kan simme fo jamano dingo len na ngini mo menti ko yaw ba ka fa sai. Ouais. O kata ndabulu na nga pasi amanta ngafe. Aha. Mais tomboro kuma kilim fo le mu kuma na fama ba mo le ti fo alsila bamba il faut que adama di on ne ko dam te il faut que gala ba Yo, Mogo, ka wodula, wobe, ntelelu buluna, ni te sa la ban, ala ntelelu jo. inshallah mais du to lok mo me ko mo même fo ni mo ko sa kilo to ala mo ni ka baro bar da mu te ka gala ban ne horo yalla Ntelu la kasankeler ben kunna, mobre gonna sakil gonon na adula. donc vraiment sa to lu kon te ni sir malu baro mena ni courage le mo donc fasu ko le mo ne ala ni kila son tan si nyo to sini ken lo kon to no to moro na jama Yo, emin del gontomba. mais ma ngeni sir ma otma to de tan sir man to botba Awa, d'accord, et sous so ni seke, ramben se ni ala son tama. ok inshallah kambe sin inshallah Voilà, on va dire le toujours aloga franc-français, mais Fili Jawara, Fili Jawara, Fili Jawara, Bimambule, non fait, ça fait chaque fois, il doit me faire donc on est comme toutes les vidéos la mer, et de communication la mer, Fili Jawara, appelle Beladula. Ninda Faflani, ça va même be Bruna, Haplato, donc Bismillah, Fili Jawara, appelle Belero. Il peut pas.
D'accord, Fil Javara, Atategeta, mais on te bastine, Arnal Kila Sonta, Mbebe Nobuluna. Mbela Hakilata Mo, Comini na quality, ne ala Sonta, Alambe Nobulu. Donc, Alambebe Nobuluna. Donc, Comini Aga Timo Menya Ilo, Mantimo Menya Ilo. Donc, John Wote Moussa Sousoro, Jalafara. Moussa Sousoro appelle Beradla comité de communication naméra. Donc, Alambemu Barakili Mogoleti. Donc, Jalafara Meria, Mansenga disponible, Mansenga la Stofolo. Mais Ninsa Cliné à son tama. Donc, comme à Tunga Laido Dima, mais Kuamenga en Pessin Senga en Ngaloke. Nagatra Ninkole Adole Dunta la déplacement. Donc, on s'a Ataola. Donc, Moussa Sousoro appelle Beradla. Moussa Sousoro appelle Beladla Arnam da Pakilite comme Danenga vidéo Nyongri. Donc on cite Moussa Sousoro appelle Beladla. Donc Bambo Sousoro na kontonu pa Beladla. Donc Moussa Dabo donc mbe kontona kusobe depuis Janfo poisi. Moussa Sousoro appelle Belairo. Bourdala. Moussa Sousoro Bourdala appelle Belairo. Moussa Sousoro Bourdala appelle Beladla. Voilà, bon, voilà. Ça y va. Bon, voilà, bon, ça, il y a un donc, fin de tout même manfo. Yo, mais c'est comme il n'y a pas de problème. Fin de tout même manfo. Il était allé à qui l'a été dans la récit d'une tonne à tout. Un récit qui a communiqué avec le rapport, communiqué avec Marley, moronnellement. Donc, comme ça, d'abord, oh, à qui l'a été là, je me suis dit, communiqué lui. Moussa Dabo ni Ibedje donc on va faire Tanin Kaka Flamen Bebou et c'est un rafo Moussa Dabo ici signé Kenyan Moussa Dabo Nyantela Moussa Dabo man Makalou na kontonu be pare Makalou na kontonu be donc Salif au Espagne Salif au Sousoro appelle Beladla comme il tombe communication en la mer donc Hakinata menti allô allô ouais Salif allô Allo, Kortara Mati. Warla Beri. Ah, Dimbadu. Tana Sinte Suzo. Naba Suzo. Voilà, donc ni tumbe communication. Ouais, Tana Sinte, ni tumbe communication la mer. Si. Voilà, ninda fafula ni sabo membe bruna isengo bla kumoto janenga video teke parce que so kuta. Si. Voilà, sini ni ala son tambe direct la sini comme député le muna invité ti sini quoi. Sini. Ah? Voilà, donc réseau entre Bendi. Il a réseau entre Afamiali. Allô? Voilà, donc on va dire donc nous ne tombons pas na bi à afo commune ndingo bela jelwe. Donc Moussa Sousoro appelle Beladla. Moussa Sousoro appelle Beladla. Moussa Sousoro appelle Beladla. Ni Moussa Sousoro kentante na mo ko tala bitu. Donc so ko ta comme téléphone du mobile le ronla.
donc on be ntalim blajan donc o di ko ni musa ta man sangata donc on be video tegal ne ala kila son donc sini nse rendez-vous di commune tinga muso adindi mogoba donc on se rendez-vous dia be masina à partir de 21h donc directive be député le muna éviter donc ne ala kila son tama mbe nyobuluna c'est-à-dire la meeting ba men do c'est la manifestation même be voilà donc on s'y profiter sini sago à partir de 14h manifestation pas de ambassade dala c'est-à-dire mo kon sa fa malien dingo comme africain dingo peuple na manifestation pas de beje assassinat de les journalistes donc manifestation ben bruna ambassade là donc signé à partir de 14h donc malien dingo bebe invité aux manifestations na quoi métro dirok ligne 13 ou ligne 10 donc signé rendez-vous benon donc à partir de 14h donc au marché de dame tala quoi donc on s'y au client pour la malien dingo bela jelingoma donc signé donc à partir de 14h donc on perd un autre nom nga o manifu nke hala c'est adandula donc c'est pas seulement Rasbach, c'est pas seulement que Malo Brahma Touré donc attentat Fantom Bekara coup d'état coup d'ago Fantom Bekara agression Fantom Bekara donc on a sur la liberté d'expression donc Mogolo Kama donc manifler beje donc bela jelimu éviter lumu donc alanka nyotar jesini ne arni ala kila raison donc Moussa rentre appellerait chez même ba clairement donc on est à la son temps Moussa ça va faire plus tard comme de mobile les lampes mobile pro là donc à comment no dondi donc on est à la kila son temps donc sini donc à rendez-vous à demain à partir de 21h donc on est en direct avec vous nina député beje sini donc avec moi même fola donc on bega bon kenyo la main kenyo place là donc jamono kan kadlo nyame alanga blo nyo rotona donc même parce que na commune kono bi donc wala mun tin tout vidéo jandamati donc afo meni mu vidéo comprendre neti donc même pas ta commune kono bi comme ko lo manna donc c'est ça donc c'est bisa que le état folo wodu dasata ani ko c'est bina ni ata wodu dasata c'est bina na ta encore wodu dasata donc c'est ça maintenant donc bega yatel donc vraiment donc on a contenu penna duguti ko nim fal nin nalu yan quoi donc on a mo ba fen ko jam fana donc ni la hakina tamu donc ni commune na nyata ko ni la hakina tamu donc mali la nyata ko donc vraiment manchi mo to fo kunto donc maintenant wo mo ba men be jam fa men be jam donc on a contenu paye sous anintele donc wona tambita bitum kalon ka jama no kalso ta ka bule di photo donc ka jama no na fulo ta ka ko ta manga na mente donc wona dablata c'est-à-dire qu'on stop ça c'est fini donc stop ça c'est fini donc au bantale ka ta si ka gato ta ça c'est terminé au bantale il a famé donc baro ke akenya mana from restaurant donc bega na pasto baro ke to nya fo donc baro ke to nya fo comme là ndel sa fo pamparam pa fui me ba de heraga tili heraga si donc wole mun na kontoni penna me ba ko bera jeli ngoy donc sira sisoko na kontoni paye donc mita no me sinini alna demen sita ko ni alna tila maison donc Mamadou Ba non sini Mamadou Ban sita donc on ka bidon mba planta ko mobile pro là c'est très risqué donc c'est de mon fion toilette ni rasanga kila fo dum fion to da rara fo ni hadu fo bagoda donc o nyante mo nyala la fo c'est de mo fion toilette nyantama donc nimbe seder baro la nanten buru nimbe seder baro la fantenku nimbe seder baro la dogontenku nimbe seder baro la musuntenku mugo ndi ni kelo ta jamani na furo dum ka kela di photo donc on te fa ko fon ci kudu bato ni ala kila ke soma atelo kama fle donc mbe kumodu mba du tegala nte silama memba du tegala donc wa mumunti donc mo ko menu na benna merilu invité la donc kaneti francitan donc alkhelo ila sarsila mais kam million nani tan na keso ko la donc ko sadio na bi jinte ke commune fancy bi jinte ke donc million nano ko tinti forasi do lolé oui diga fam donc mo ko men pe maire lu invité la kaneti donc xelo la sarsila mo ko sima mo barke mi invité mais bulo ko il va financer donc on jamono kalso donc mo ko fata sila donc jamono kalso ha ko pama donc même te woti donc maire na tata mala ni milliard tata pour la commune de Sadola donc mais ne an la kila son tama donc continue
mbe nalinga akumoka donc ni alson tam donc da fa flo mbe ne senko ko ka video tege comme so c'est bah d'avant de boulna comme mobile bureau là ouais donc be konton no la commune bela jelo vraiment te content tabi ouais kala kan kalon ka fo ko na mo ba men tun la kalso be bulna na men la kalso be bulna dingo men la kalso be bulu ouais ndo men la kalso be bulna ouais kalon ka fo kayi ta wolu la ka fo kala barakela le mo ganno no kaso la wo khumo folo to ouais abe comme ka barakedi mo ta men ka di dai sa ko barakedi na man so itere ka ta sa ko la ko baro la fu me ta ouais donc ni mo baro ketabi dugu ko men ke déplacer vraiment kana na le kana na kilo to koy donc be ka me de donc na konton no be tali ngo dugu ci gol ma puis moi da mo tol di sini ma tola kaloti donc ni alnin kila su da sini à partir de 21h be en direct c'est le passé là nem de la passé c'est pas la passé ça double passé ça double passé ya ko bala passé donc ni pe mo ndi kawla passé là nor la passé là mo ndi donc fango bela jeno donc mo ndi ni ko le ka fo fasu ni be ñoko fe donc député no bola sini honorable Bakar Makalbe bola sini abe expliquer la avocat men ke commune xonana fi kana blan ci say wato men avocat men ke député yala abe bola ko kuna fi wodi ala tel ni atelma donc be si dangiri to na commune nga fa li ngam kala edo dialuma nin commune sara ko mun tel tigalo nga fa ko nin tel ma ke sara ko to commune melo ala kan tel ko commune sara ko inter son tale ko nin commune sara ko mu fo commune ka te rasilo ala ka commune te ala ka détruire ka lotu inshallah mo ni kana kalso be dama si tigo hayba ouais kala mawti ni tamala mo ndewale fu mo ni be na kalso do mo ni be na kalso na baraka awa ya si ba wo la meleke mawti mun tele to la sala malaiko mun tele ni sala malaiko si tuje ite si mo makal si tuje wala fu ni xamako mo gondi ni ko say fan sa awa wo le mo la sa be bunya be ko to ko mo li boro la ouais comment manu da clinto ouais yo donc sini arana bu demain à partir de 21h ouais wala mo ala sago ça continue al bunya be ko moto ni wala na donc da fa flo be bulne so ala ko sai dafa funde te buluna donc be video tegala jang donc Moussa Dabo donc nsi ta sini ni ala kila ke sonama donc nsi kile sini Moussa Dabo Moussa Sousoko nsi ta sini ni ala kila ke sonama donc tout à l'heure be jala fala mer du kila donc kuma men ka bali donc parce que ni mo ko tala ta kuma imaje donc sa ngi nen kana ka tara nin ku kala nin ku bala way nin ku bala donc ala mun no ya kala donc ala mun ben sabu donc wala munenti kalamben sine haketo baga salila muhammad soke pour éduquer corriger pour éduquer virtualiser pour éduquer suspendre pour éduquer merci beaucoup